না, না, আচ্ছা, ঠিক আছে। যতটুকু সম্ভব আমরা দিছি। হ্যাঁ। সরকারিভাবে না, আমরা আপনাদেরকে এই যে একটু যাতে একটু সুস্থভাবে হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। এখানে দুই পরিবার আছে। দুই পরিবার, দুই তিন পরিবার হইছে। তো যে কোনো সমস্যা হইলে তো বিশু বাবুরে জানাতে পারেন। আমরা তো কোনটা এডিসি, কোনটা নন এডিসি, এটা আমরা দেখব না। সব জানি। আমরা আছি মানবতার সামনে, মানবতা। হ্যাঁ? হ্যাঁ, মাস্টার, বাকিরা তো সবাই শিক্ষিত, ওনারও কি, উনিও একজন রাজনৈতিক নেতা। Chwng tini Khowaini Gorango Tilao chini khoroksa takhuk chini Tipra Mothani no samung tangwi bo sal kolokma bemar kwlaima bai thwi thangkha. Hwnkhe chwng tini bini nukhungo phaikha, bini o nukhung chukjakya. Hwnkhe oro phaiwi chwng nukphaikha bini bwsla khoroknwi, tei bini bihik rani tini nukhungo kwlangwi thangkha. Hwnkhe o jorao chwng bono mungsa riphai maya phano, ontoto bini bujon ba sraddho o kisisa chubanani bagwi tini takhuk kha gwnang, maya gwnang, o dophani bagwi uansuknai, jekhene manobotani bagwi obab bud khaio. A jaga o bo phai sok paio. Kwbangma jaga bo rikha, Khowaio bo kwbangma jaga bo tini amtwi rokno gorib bongsoni borok biyal khlai tongnai, kwrwi tongnai rokno bo thangwi chubao. Chini takhuk bono Bidya Debbarma. O nukhungo bo tini chubanani bagwi oro mairum tubui phaikha 50 kg, oro dal tubkha, akran tubkha, tei thok rok kwbangma tubkha. Hwnkhe bujon ni je kisu nangmani bo chuba phaikha tini oro. Tini oro teibo tongthokkha chini Khowai district ni zonal ni chairman chini borom gwnang Biswa Debbarma tini oro phai sok paikha. Chini oro chini Tipra Mothani ojama chini Trishit Debbarma, chini engineer Suman Debbarma, amtwi khe khobwi oro chini sub zonal ni member rok tei Tipra Mothani kwbangma ongkha kormi rok bo tini oro phai mani mohor chwng belai kheno tongthokkha. Tei tini oro chini EM bo phaikhai chakhamu, hwnkhe bini council tongmani bagwi chini borom gwnang Suhel Debbarma tini oro phai manliya. Tamo khe council o tongma bai. Ahai phano chwng phaiwi tini chini takhuk Bonobir Debbarma tini oro phaiwi chuba phaikha bo o amchaini. Orono bini para tongmani, bo oroni ek somoy nok khamani pore bo aro sewi thangkha. Tini bini para kwchamo phaiwi borokno chubai manna bagwi bo belai kheno tongthokkha. Ang kha khlaio thinango bo chini zonal kwtal chairman borom gwnang Biswa Debbarma bo nainai, chini maya gwnang chini Bonobir Debbarma bo bo chuba phainai. Omono khobwi chini Tithi song, chini Suman song to chubawi no tongo tabuk, continue chubai tongo bibhinno jagao. Tei khai ang bo jora mankha khai, omtwi chubamani jagao phaima, sokphaimani bagwi ang bo belai kheno kha tongthogo, tamni hinkha khai omtwi ahai bigra bihal rokno chuba phini manjakma khai belai no nijeno kha tongthogo, belai khe nijeno proud ma khlaio je tamo hinkha khai aw. Chwng jesa kungkoi phano goribni bwskango chwng phai bwsa phaina nango. Ang kha khlaio bongni bwskangni je sraddho mo kaham khaino choliwano hinwi tei kakai tai thinango bo chwng borokno chubanai norok ta uanadi eko bono takhuk tongrokno chwng wngkok khainai chubanai. Chwng oro ADC, ADC ni phataro hinwi kwrwi jekhene sahajyo gorib tongo. Chwng arono thanai. Tei chini borom gwnang chairman, ang bono bo request khainai je thinango bobishoto bo chairman no tong asuk phu, asukmani yagulo jahate oro ADC non ADC hinya jekhene gorib bongsoni borok tongo, mwchaya biyalo kwlai tongo, hamya kwlai tongo, a jaga bini mokol thanani wngthun, bo thangwi nainani wngthun. Aboswk sawino chwng tini o je nukhungo phaiwi manjak phaimani bagwi belai belai kheno jotono no hambai ma yapharo. আজকে 9 দিন চলে মসজিদে, ওই তো কালকে কামানি হইব, পরশু দিন দশা, এই শ্রাদ্ধ। এবারে কেমনে কিতা করতাম আমি তো কোনো বুঝি পাইতেছি না, টাকা তো হাতে নাই। তা আপনারা যদি একটু সাহায্য করেন তাহলে একটু ভালোই পারে, এতটুকুই আমি কইতাম। সাহায্য পাইয়া আপনি কেমন মনে খুশি হয়? খুব ভালোই লাগছে, সাহায্য তো দিছে, খুব ভালো হয়েছে। এখন একটু মানে ইয়ে হইব আর কি। আপনার নাম? সন্তোষ তাঁতি। আর যে মৃত আমার বাবা গগন তাঁতি, তাই নিয়ে পরশুদিন শ্রাদ্ধ হইব। আচ্ছা।